Sair fuaye zodi hosúri goille maa bafore dóre. 50 házar 1 lak manúicore zodi hosúri goródde dekíle manúic inor bodola maa baf buli héra haré dóribo. Hé Ruáingar bútottún hé 50 házaror 1 lakor uore zimmadari loi fare de, hérimma uggwá lidar hoçé asé? Hérimma uggwá zodi zimmadar no táke de dekíle, itará training diyóre keén goríyore edún manúicore eri dibo? Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Acá gorí añár uggwá mozlum Ruáingga bái boin onora bála asó bóliyore. Tóile añí yar agor ekkán bidiyot mazé onorare tinnán hotá hoilam, tinnán hotár mazé hotá accíl de, ekkán óilde añárar honókkan dece añárare Arkan decóre sádin goríyore añára Ruáingga zatire zaga yíanor mazé no foóñsaibo, otóba foóñsaito zodi saádde dekíle héçe hoto dóronor muckil ókkol táigiyoi de, hoilla dóronor bifod ókkol táigiyoi de, e dóronor kissú hotá hoilam. Tóile héçe ar diyán hotá táigiyoi, hotá ín óilde, ziyán añára ehón Bangladecór mazé bosót gorídde así, Bangladec yían yó añárar honó thaimor mazé Ruáingga ín beci dukkót fori giyói, itarare ehsáni gora foribó en hoiyóre, Bangladece honó dóronor zuddó goríyore, jihad goríyore, añárar Ruáingga dec añárare loi no dibo. Hérimma ekkán hotá añí bidiyo yíanot táilam. Yá baade ziín niki añárare Bangladecóttun training cíkai ostro diyóre tuáñrar dec tuáñra logói, en hoiyóre ekkán mani añárare accác ókkol de de, añára hotá ókkol fai de, hérimma hotá mani ki dibo ar ki no dibo, ar ítara ki zuddó goríyore añárar dec añárare loi dibo ki no dibo, e dóronor kissú hotá ókkol hoilam. Acá gorí añár uggwá mozlum ókkole, báiyain ókkole añár hotá ín fúnibo de táibo. Yar fúnodde dekíle yíanor agor ar ekkán bidiyo asé, yíano fúnibolla bóliyore kucíc goríba, yían mazé añí ki ki hotá ókkol hoiyí de. Tóile añí honó aziya hóbor battiri hoóidde eilla honó no. Ziyán niki knowledge or mazé aiyé, knowledge ot aiyé de yíanore hár uggwá Ruáinggar muntún házir gorí de hotá ín, háñsa ki náki misá, hotá ín ki ói náki no, jinis gán zana dibolla bóliyore kucíc gorér. Ar honó uggwá báiyainde zodi añí hoóidde hotá hín zodi búl ódde dekíle, nasóiyi ódde dekíle, no ódde dekíle, yíano añáre zanai diyai faribá. Ar honnán búl hoiyí de, honnán nasóiyi hoiyí de, yían zodi añáre hoódde dekíle, añí hé jinis gán sóiyi goríbolla bóliyore kucíc goríyum. Ar hár uggwá musolman báiyainde añár e hotá gín zodi hámaha sóiyi ódde dekíle, comment mazé zanai diba, asóle hotá gín ki sóiyi ar náki nasóiyi. Tóile ehón hoiyúm de, Bangladec ziyán añára ehón así Bangladecór mazé, Bangladec sorkare yó añára mozlum ín beci dukkót, en hoiyóre honódin jihad goríyore, zuddó goríyore, tará Arkan dec yían añárare loi no dibo. Loi no dibo de kiyólla hoilé, dóro, udahoron añí onorare buzáibolla bóli kucíc gorí, ze thaimor mazé Bangladec sádin ór, sádin ódde thaimor mazé Bangladec loiyóre Pakistan loiyóre zuddó baijjíl de thaimor mazé, tóile Bangladecóre Indiaye modot goijjíl, modot goijjíl de yíanolla bóliyore, ziyán ekkán Kolkata bóli hoi zaga asé, yían Bangladece modot goijjí de yíanolla bóliyore Indiare di félail de. No buzó? Tóile ehón añára Ruáinggare zodi Arkan dec yían zuddó gorí tarattún loi diya foredde dekíle, hétun añára Ruáinggare dibar honó moksód noó. Tará zuddó gorí loiyé hísabe, tóile híyan añára yó de Bangladec sorkaror order loiyóre, Bangladeci hókumot loiyóre, añára Ruáingga ókkol bosót bari gorí faijjum de Bangladeci teddol goríyore, hérimma ekkán assóre añára faiyum de, añárar dec añára faiyum de no. Tóile híya baade aiyóre, yar agor bidiyot mazé hoilam, honókkan dece honókkan decór loiyóre zuddó mari lamibolla bóliyore beci házar házar bosór, cót cót bosór báfi baade lami. Kiyólla ekkán dec loi ekkán dec loiyóre zodi zuddó lamidde dekíle, tarattú bout struggle ókkol, bout dilla situation ókkol asé, bout dilla dilla mari thok ókkol, dhor ókkol asé. Kiyólla arekkán dec loi zuddó goittó zaiyóre nizor decór de hára fela de héilla moka beci. Kiyólla zuddó goittó goittó zaiyóre zodi nizor samana zodi fura zar goittó dekíle, hétun mari ar goríbolla bóliyore kissú no táke. No táke de yíanolla bóliyore tará zuddó mari lamibolla bóliyore kucíc no goré. Toi yíanolla bóliyore lamba gorí yar agor bidiyot mazé hoi aró cúndor gorí buzáibolla bóli kucíc goijjí, onora yían fúnibolla kucíc goríba. Tóile híya baade aiyóre ziín niki Bangladecót mazé ehón ehón hotá soler de, ér bútore kissú hotá añára acá gorí boi táki de, Bangladeci sorkare army ókkole añárare training dibo, ostro ókkol dibo, tuáñrar dec tuáñra logói, en hoiyóre ekkán mani hotábattá sola za, fúna za. Tóile ehón yían ki dibo ar náki no dibo, ehón hotá hoiyúm de híin añára buzíyore aái zaiba goi de, ki añárare training donan ki tarattú zorurot ar náki zorurot no. Ar añárare training dile hítarar uore hoddúr bifod asé de. Hé hotágin discuss goríbolla bóli kucíc gorí. Ebar aiyí, añárar zodi hítara training dedde tákile, zodi añárare Bangladecór sorkare training dedde tákile, training diyóre zodi añárare nizor decgán tuáñra sádin gorí loó, e hoódde tákile, hítara añárare ziyán modot goríbo, ziyán añárare training dibo, Training diyóre añára ziín guli ókkol, ostro ókkol loiyóre añára jihadot zai Arkan yían sádin goijjúm. Sádin goijjúm de híyanor mazé de ehésani de Bangladecór asé. Bangladecór ehésani asé de híyanor mazé. Añáráre ehésani goijjé de híyanor mazé zeén Bangladecóre ehésani goijjíl bidai Kolkata ziyán asíl yían Indiyare di félai. Añára Rohingyare modot goijjé de yíanolla ehésani goijjé de tálla ítarare añára ki diyum? Ekkán cukti gata táa foribó yíanot. Tóile yían héddur rakí yíanor hotá abar uçí aibó. Tóile ekkán ki táa foribó? Bangladece zodi modot gorí zodi Rohingyare nizor dec nize sádin gorí fare de héddur gorí de tákile tóile ekkán cukti táa foribó. No buzé? Tóile ebar aiyí cuktir hotá fore rakí. Yá baade aiyóre zodi añára 50,000, 1 lak manúicoré zodi Bangladeci sorkare zodi training de tákile, tóile training híin loiyóre na añára Arkan zaiyóre jihad goríyóre añára Arkan yían sádin goijjúm. Tóile ehón sádin goijjúm de híyanor mazé Bangladece modot goijjé de yíanolla buli ekkán hítarar ekkán ehésani táka foribó, hítarar ekkán laf táka foribó. Ebar yían de lafor hotá hoiyé de, yá baade zaiyóre tok de laf óibo, hítararó zodi ekkán ulda zodi mamala de tákile, horimma mamala, ebar aiyí, aré 50,000 manúicoré Bangladeci sorkare banai diyé. Tóile 50,000 manúic híinoré guli dibo de híinottún aró training dibo ze ziín mamala ókkol nizor bútore hásil goríbo, iín óilde boro jinis. Tóile ehón honó uggwá manúicoré zodi hokkán training de de tákile, 50,000 manúicoré zodi training de de tákile, tóile 50,000 manúic ín zikká zai ikká fúañ diyóre siriyóre zaibói. Ede muúntu ki gúitta forer, ki zongol forer, ki fattór forer yían no saibó. Eñrai loi zaibói. Tói loi zaiyóre Arkan decót zodi lamot de tákile Arkan dec dine dine sádin ói zaibói, 50,000, 1 lak manúic lami ostro loi. Tóile yá baade ziín añára Bangladecór modot loiyóre training diyí, guli gala ókkol loiyí, híin loiyóre zodi hétun añára abar zodi ulda mamala goríyóre zodi añára zeilla Arkanore sádin goijjí, hoiyé, ya Bangladecóre sádin goijjúm boi, hoiyé zodi ekkán udahoron hotár hotá. Hétun zodi añára Bangladece sádin goijjúm boi, hoiyóre zodi mamala ulda ói zargói de tákile, 50,000 manúic ínoré sómalibolla hodún muckilat ókkol zaibo Bangladec sorkarottú. Mogor training ziín asé híin diyé diyé Bangladec sorkare. Ekkán hotár hotá udahoron buzai de. Mamala zodi gúri ulda ói zargói, abar zodi Bangladecór mazé zodi hamla de de tákile, tóile yá mamala ulda no óra. Tóile ehón aiyí ek góror mazé sairgwá fua asé. Sairgwá fuaye zodi honó uggwá manúicoré kún goijjé, mari félaiye, honó uggwá hosúri goijjé de tákile, fuain híinor maa baf táke. Maa baforé zodi bisar de de tákile, fuain híinoré dóri fare. Fuain híin zodi mura guli loi giyé, maa baforé dile fuain híin. Tóile ebar añára ziín 50,000, 1 lak manúicoré training diyóre sári di félaibo, híine zodi hosúri goré de tákile haré dóribo? Sinta gán goró. Keén gorí añáráre training cíkaibo, kiyólla añáráre cíkaibo, añáráre kiyólla ehésani yían goríbo, yían sinta goró. 50,000 manúic, 1 lak manúicoré zodi ítara training di eri diyo, tuáñrar dec tuáñrar logói, hoódde tákile, 50,000 manúic híine zodi honó uggwá hosúri gorédde tákile, tóile yá sair fuaye zodi hosúri goillé maa baforé dóre. 50,000, 1 lak manúicoré zodi hosúri gorédde tákile manúic híinor bodola maa baf buli hoiyóre haré dóribo? Hé Rohingyar bútottún hé 50,000or 1 lakor uore zimmadari loi fare de, hérimma uggwá lidar hoçé asé? Hérimma uggwá zimmadar hoçé asé hoó? Toi hérimma uggwá zodi zimmadar no táke de tákile, ítara training diyóre keén goríyóre edún manúicoré eri dibo? Zodi héttor uggwá zimmadar táke de buliyóre, zimmadar íbar loi boiyóre ítara ziyán cukti gora fore, yían cukti gorí bade, yá bade cíkaiyum, hoilé ekkán añárattú acá accíl, cíkaibo, thík asé, yían loiyóre añára ki gorí faijjum? Añára decgán añára sádin gorí loi faijjum, héilla ekkán táke de. Añára Rohingyar bútottún héttor lidar 50,000, 1 lak manúic training diya manúic, ene manúic no, 1 lak training diya manúicor, 50,000 training diya manúicor zimmadari loibolla hé manúic uggwá asé né? Nái. Hé manúic íba nái. Nái de yíanolla buliyóre honó dinolla añára 50,000 manúicoré Bangladec sorkare training donnan honó zoronor ki nái, zu nái. Zodi hérimma uggwá zimmadar añárar bútottún táito, hérimma uggwá manúic, só manúic zodi añárattún táito, tuñí 50,000, 1 lak manúic banai diyum de híinor añárar ekkán ki táa foribó? Manúic ekkán ki táa foribó? Tuáñre de 50,000 manúic híine hosúri goríle, honó uggwá manúic zimma óiyoré, manúic íbaye bisar goríbo, manúic íbaré añára bisar di faijjum. Hé hoiyóre bisar dibolla manúic íbaye nái. Ar héttor manúic, hé edún maincé uggwá manibo de, hé manúic íba nái de yíanolla buliyóre. Honó dinolla, honó dinolla yían dilottún zariyóre dúi felogói, zariyóre dúi felogói. Hoiyé de hé doronor uggwá manúic añárar Rohingyar bútottú asé né só? Hé edún manúice uggwá manúicoré manibo de, héilla uggwá manúic añárar bútottú nái. No tákile añáráre keéngoríyoré ítara training dibou. Yían training dibou de ítarar duc no, yían añárar duc. Añárattú héilla zodi manúic tákito, tóile añára híbar zimmadari gorí, añára zodi honó ekkán hosúri goillé, añárar zimmadari ibá asé, añárar ibár zimmadari dóri faribá. Eén hoiré uggúa añára manúic dahái di faittám, tóile añárar ítara híbaroré zimma goríyoré añáráre ziníc ín cíkaito. Añáráre 1 lak guli dito, 50,000 guli dito. Yá 50,000 guli, 50,000 manúicoré training diyoré, ettór ekkán mamala gorédde zagat. Tóile manúic ínor zodi honó uggúa zimmadar nái de ói tákile, hé laikor uggúa manúic nái de ói tákile, keéngorí añáráre cíkaibo? Hon moksúsororé dibou? Híyan zeén hoiyí de erimma zimmadari banai de yíanolla bóliyoré, ultha Bangladecóttun dhoóñr asé, e hésanittu aró dhoóñr beci asé. Kiyá? Hínor zimmadar nái, ítara Arkanoré zeénlla sádin goríbou, héinlla zeén héçe zaiyóre, hínliyóre zuddó goríbou, abar añárálloi zuddó goitté hoódde. Mamalagan hoillé óibo. Te yíanolla bóliyoré añí har uggúa Rohingya mozolum báiyaindóre buzáibolla bóliyoré kucíc goijjí, añí honó hóbor hoóidde no. Ziín Rohingya mozolum báiyain ókkol asé, hítarar lói discuss gorídde, añárar Rohingyar ziín niki soloman hálot ókkol asé, tóile hálot híinoré añára tulí dóridde, tulí dóridde bála hóraf gún buzí faré. Ki bála, ki bura, ki goríbou, ki nogoríbou, ki keén gorá foredde añárattú ehón. Yá hotá hoiyí de héçe bútore, hotá hoiyí de yíanor fura moksúd óilde ehón añárattú ki gorá foredde hé ziníc yián furiyóre tul. Hoiyí de hé mozin ehón añárattú ki gorá foredde. Ki oinno ekkán dece mari loi dibou buli hé acá gorí boi táa forer, na Bangladece mari loi dibou hé acá gorá forer? Ar naki Bangladec sorkare añáráre training dibou, training dile zaiyóre añára zuddó goijjum goi, hé acá loi boi táa forer? Onorá buzí faijjó buli acá gorí, añárattú ehón ki gorá foredde yían. Tóile har uggúa mozolum Rohingya bái boin, onorá bála tákiba. Ar hoiyí de hotá gán buzí faijjó buli acá gorí, aijjar video eddúr rakí céc gorílam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.